Nyob zoo rau mej txhua leej txhua tus rov lug saib kuv, kuv coj mej mus saib kuv cov kub txeeg os. Thaum ub pib dob dob lug muag tab mas tsi tshuav los nqi ces muab cog ua tshuaj xwb tab tsi tshuav paub ua tshuaj dab tsi ces nim no nim zoo zoo nkauj hab tawg paaj txwv txwv lawm. Kuv coj mej mus saib cov hauv paus no yog ib co ob hnub kuv chog nceb tab mas nim no nceb tsi tshuav tuaj ces kuv muab coj mus w zog no nim haj zoo. Ub, tej tsob tom no tau muaj paa si na. Tsob no los muaj ib lub txiv lab ploog ntsuab xav li no ntshe tau ua nooj hab lauj. Mej cov kws mej tub paub ua tshuaj lawm ces mej tub coj siv los ntau yam tshuaj tab kuv tsi paub ua tshuaj dab tsi, muab cog zoo nkauj nyob nyob tej, yim paub siv tej nyuag qhov los yoom tej nyuag qhov xwb tub tsi paub ua ntau yam tshuaj. Saib cov no muaj nceb lauj. Kuv coj tuaj tso no noo noo tsi nceb os, cov nceb no tsi yog nceb dab tsi, cov no nceb noj na. Tub hov luj lawm, ob peb hnub ces tub los noj. Ub, ntxim qab tag li, tub xav de kag noj tab mas tsawg tsawg tsi txaus noj ces ob peb hnub luj zog tso. Ua no ib qho los los nceb noj, ib qho los cov tshuaj no los zoo chiv hab, zoo ob peb qho. Ub, zoo nkauj heev los, yam twg yog tshuaj mas yam twg ntxim nyam hlo li lauj. Cov tuaj tuaj ntxuaj ntxog mas ua rau kuv nyam cov tshuaj no tag li. Saib yog mej paub ua tshuaj, kuv tsob zaus tais me nyuam de de twb tsis muaj ib lub lab li, twb tsis muaj ib lub sam kuv los noj li. Me nyuam muab de taag twb tsis tshuav ib lub li. Cov nam tsev tsis muaj aav ntau, muaj nyob aav nqaim nqaim ib yam li kuv ces cog saum tej tsev nas dej no hais ib nyuag qhov aav cog xwb los yeej tau ib ob tsob qoob noj. Peb nyob ti ti Suav ces tsis muaj aav li ces kuv yuav aav rau saum no cog. Cog sab sab no yus hais li los noj xwb, cog qis qis hauv tsev me nyuam muab de taag tsis los ib lub noj lauj. Kuv cov dog xav tau noj ces cog sab sab xwb lauj. Peb teb chaws tshav ntuj nrig xwb, mej teb chaws zoo cas. Peb lub tsev nyob ti ti no xwb ces tsis muaj aav ces kuv xav cog yam twg los kuv mus cog saum no xwb na. Tshav tshav ntuj Hmoob cog pob kws zus qhov zaws. Ib pab Hmoob cog pob kws pem saum ua, mej teb chaws zoo li cas, peb teb chaws hnub no hab nag hmo qhov nyias tshav ntuj xwb, nag lug tav no Hmoob cog pob kws zus zaws na. Haav laj ntsuab xab xwb, tshav ntuj nrig tab tsis tuaj tim yees li, tsis yees ib tim mus ua si li. Nyob zoo mej os.